Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pimusay ka numot gaya man ni Vera. Na-aksidentita ka now. Isumot tinanggag ko tatang. Kahit anyat plano. Plano? Planom ano mapan ka itayanda. Ay na, awan planok tatang. Apay kumaamapana ki jay. Kat kagurguradak lang arudon ti pamilyana. Basol mo mutlaing Ta inabando na mo't ngamin ti aginam. Sapay ada inyawid mo a babae dito'y balay. Nakirelasyon ak iti sa bale. Tamok asaanan a maurnos ti parikot iti nagbaitan mi Ginevera tatang. Saan mo siguro adakis no? Ay, jak amukin ka. Tila ang bukod mo pagragsakan ti pang pangrunam. Ay kat siyempre mo't atatang. Alakan mo ngayon unag ti sa bale ataaw. Di kagbalin ang managing bubukaw. Panunutim ka di may ti masakbayan dagiti anak yu kin Vera. Dua alawas ang tinapalabas, sipod na itabon ni Manang Vera. Kasano tayo pa itan ngay, Nanang? Ituloy tayo lata tibiyag tayo. Anya ngay, kat saan tayo matatanggal tibiyag ni Manang Mau? Saan pa yan nagpakpakita day J. Arwel? Jak amo iti asawa ni Manang Mau. Awan mo bibiyang na iti pamilya na. Pudno lakit di tinadamag ko nga da sa bali a babae akadandan na Nanang. Agpaiso ka naw. Ada sa baling asawa na ita. Manu atawanan tinapalabas sipod pinanawan na ti agiina. Ngamay na. Nasakit lata tinakam ko kang kwana. No saan lang ang nagabrod ni Manang Vera ide? Awan kaasay dagiti anak da ita. Naimbag ko nam tauray kas jay kat ingkarkarigatan ti kapsat mo tinang ipatakder iti balay para kadagiti anak na. Wan nga rod, isu abilibak matkin kwa na Nanang. Uray siyak mit Day jay laang amangan mat no tagikwaan ni Ruel ti balay kan lugan day di Manang. Iti anya aga po kuma, kat adapay dagiti anak da. Napuskol ki di ati pa nagrupropa na, numakibingay pay. Kaawan mo pulos na itulong na iti kabsat mau. Kinasarita da kayo kadini kasinsin Renato, Nanang? Saan matyo na anak kaw, apay kanaw? Salsaludsudan na, numabalin nga iso ti mangibiyahe iti jeep day di Manang Vera. Ayun mabalin latamay. Bisi mo ngaminan ni Uncle Yutunyaw. Di na mo laang masango day ti agpasada. Kat, ibagak nga rod ken kwa na? Sige lang anak ko. Tisigod apakipaspasadaan na ngay. Nagikat ija, tadakkel unay ti singsingiran da boundary ken kwa na Nanang. Ay, day tala ang agpaisaw. Ibagam tao may dito balay, tapno makapagsarita kami adwa. Sige. Isupay mo laang ti maurnaw. Isupay agastusen dagiti kaanakam. Wen nga rod, naimbag ko nayo taad da ti jeep. Mangrugi man ti klasen. Kasapulan tayo ti kwarta tapno adagastusen da. Nangato ti arapaap ti kapsat mo para kadagiti anak na. Ay, daksang gasa taim mo namit taon. Kat no awan mo nga minsirsirbi ti asawa na. Ni Manang la akanayon ti agtrab-trabaho para kadagiti anak da. Isu akanayon ti agsakripisyo. Isukit day ti makagapo ti naka-aksidentyan na. Talaga ka di asaanan ang nagpakpakita ni Ruel kada kayaw, Mari Lilia. Saan na pulos maray? Idipin mo say ti anak kong asawa na. Jak pulos nakita ti aniniwan na. Anyan ti kasta nga asawa. Ada ngaminan sa baling asawa na maray. Dagiti anak na ngay, saan na akailew? Sigod pimanaw, saanan ang nagparparik na kada kami, maray. Ay, talaga nga inabandona na ti pamilya na. Awan nga rod sirsirbi na nga ama.
Ay, konsumisyon ti ipapaay da di a tao iti anak ko, idi agdendeng na da pa'y maray. Ngem ikan nalata kumamot iti oras dagiti putot na Di na mo nga ron mapanunot maray. Sige maray, agpatuloy akaw, anyat orasan, ang mga numaladawak amang sukon kadagiti apok iti pagadalan. Adamot gayam dakkel abalay day di a Vera. Abay manan ti asawam si Caruel. Ay nawaw, di mo nang nagtimbagak. At dadakkel abalay ken jeep a pinanawan na. Anya ko maita no adda sa Nikwana. Siyempre, legal na tati kasarmi. Anya? At dakarbangak iti sanikwa ti pimusay nga asawa. Ngamin, syaklat tati legal nga asawa na. Kayat mo asawan, makibingay ka iti sa Nikwaday di Vera. Naalam, Emily. Dakkel ti balay na kahit. Ang kasano nga rod? Mapanak iti balay da. Takasaritak ti pamilya na. Conjugal property da gijay kahit. Kasano nga ino sa anda ka nga ibingayan? Ilaban ko ti karbangak. Basta tulungan na ka. Tano adda maalak. Mairanod ka matlaang. Naglalaingan dangay. Nubukudan da ti grasya. Sa dino ti papanam. Ijen ti katugangak iday tatang. Nawaw. Apay ijay. Anya ti aramidam iti ayan ti katugangam. Basta da tatang. Anya. Adda na pati kapag nakijay. Dinaglangan ka iti trabaho. Ni tatang nga talaga. Kapilitan Kay bagbagak laang anapatag ti pag nakijay. Anya nga min ti gagaram ijaya. Adda lagayat ko ang makasarita tatang. Idi tabon ni Vera, saan ka anapan? Itatana itabonan, kaya't mumutimapan. Apay akasta ka. Ay nawaw, apay nga adda ka ditoy, Ruel. Imayak, tanapatag ti bagak kada kayo, Jonah. Anya ti ibagam aya? Imayak talag ti bingay ko, ibag. Ay nawaw, bingay mo para iti anya? Na, di ka man agin di ammo dita. Ammok nga ammom na niya di kahit ko asawan. Jack ammo, tadi mo mat ibaga no anya dayta. Tinadamag ko, kat balay ni Vera nga asawak da iti abalay. Jeep na pa'y da ita nakaparada iti paraangan. Kat, anya kumaitaken ka. Anya kumapay. Alaak ti bingay ko Da kami latamot ti legal nga agasawa. Anya, manu atawan adi ka nang tad iti sustento dagiti putot mo. Sa ita, paginterisam ti sanikwa ti pimusayan akabsat ko. Ay nawaw, nagpuskol at talaga mo't ti rupa man niya. Agsubliak, ilaban ko ti karbangak kadagiti sanikwa ta asawa. Agraraman ka, uray piso, awan amok ana itulong mo kanimanang ko. Sariling sikap na dagiti sanikwa a pinanawan na. Dagita sanikwa ket para kadagiti anak yo. Awan karbangam kadagita. Nawatam! Imay ni Ruel nga ex-manugang yu dito'y balay itay, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid day di arowil dito'y balay. Alaan na kanu ti bingay na. Bingay na itay. Bingay na iti sanikwa ni Manang Vera, ta isu kanukat nga rod ti legal nga asawa. No di kat agraraman day ta tao Bingay mo't nga ibagbagana. Apay, adain tulong na kinimanang mo aya. Uray piso, awan apulos, nanang. Anya kumangay tinaitulong na kanimanang kat konsumisyon lang mati ipapaay na idi si bibiyag pay daytoy. Nagturad nga umay dito'y balay. Day takot nga rod, nanang. Saan man nga agar aramid day taataaw. Saan to pa'y nagpakita idi pimusay ni manang mau. Di na pa'y maaramid timang kumusta kadagiti putot na. Uray pisaw, awan maalan na kadatayaw. Naglalaingan na ngay. Kumusta ngay? Anya tinagsaritaan niyo? Awan nga rod. Anya timbagadakan ka? Adda maalam mo no? Awan ka no ti maalak kung natikabsat ni Vera. Ay nawaw, apay kanumat. Wana, tawan ka no na itultulong ko kin Vera ide. Ngam iti papel, sikat ti legal nga asawa na. Dahita ti sanda mawatan. Ay, kita alakay. Ang mga nukun ko nadalaang takayat da abukudan ti sanikwa ti pimusayan nga asawam. Dahita ti saan ko ngay palubo sa mapasama. Ilaban ko Ayun gayam, di mong dakdakamatin kintatang ti may papaniti dahito abanag Rumbang lang Ilaban mo ti karbangam.
Apay ko mga agpaabak ka ngay kadakwada. Oh, dagiti ubing gayam. Adda da ijay. Aywan, nalipatak matan ang sinaludsod dagiti putot ko. Ang mga numausar mo ida, tapno maalam ti bingay mo. Adak manan, Awan dagiti ubing dito'y balay, ada klase da ita. da kayo ti kagarak nanang. Napatiglaunay ti bagak kada kayo. Anya ti ibagam aya. Ti may papan iti balay kan lugan ti asawak. Ay nawaw, apay dayjay. Ala, agtibingay ko ah. Naa, awan namnamaam, uray piso iti sanikwa ti anak kaw. Abay ko ma, katsyak ti legal nga asawa na. Wan, sikat ti legal nga asawa na. Ngam tinulongam ka ti anak kaw. Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa. Uray pisaw, amok nga awan na itulong mo keng kuana. Ti kayat yu asawan? Bukudan nyo ti sanikwa ni Vera? Panunutom nga ada dagiti anak yaw. Isuda ti agnumar iti sanikwa nagrigatan ti inada. Ken maysa, ada kadendennam ita, saan aya? Awanan bibiyang iyo, numay papan iti day ta abanag. Uray anya pa'y ti aramidam, awan ti maalam kada kamay. Ang mga nusika pa'y ti maidarumay. Agsubli-subli mo ti ex-manugang mo di tabalayo, maray. Wen ata pagintirisan na ti sanikwa ti anak ko. Ay nawaw, kayat mo asawan, kayat na ti makibingay. Wen maray, iso kanu ngamin ti legal nga asawa. Naa, isungag paiso ti legal nga asawa. Ngam no siya klamay sa, awan karbengan na kadagita asanikwa. Ngamin sariling sikap ni bakit na dagita. Ken para kadagiti ubing dayjay maray. Para kadagiti anak na nga imbati ni Vera. Adda nga rudin sa bali akadendenan. Ada amaray. Adda sa balin akadendenan. Angam nagpuskol pa'y lati rupa na apaginteresan na ti balay kan lugan ni Vera. Ay na, di ka agpaabak maray. Talaga asaan maray. Ilaban ko ah. Jak ipalobos adagiti awanan ba inti agnumar iti nagrigrigatan ti anak kaw idi si bibiyag pa'y daytawi. Naimbaglaangan tanasabat ka, kabsat. Api ka day kabsat. Amam ter aramiden ni Ruel. Ay nawaw. Api kabsat. Adda ka di basol ti putot kaw? Adda, kabsat. Kayat na ti makibingay iti sanikwa ti pimusay nga asawa na. Nay, nagpuskol ba ti rupa na makibingay pa'y lang? Agsubli-subli nga rod iti ayanda abalayan mo. No kasta. Dagiti gayam sa nikwa ni bakit na ti makagapaw. No apay amapmapan iti lugar yaw. Wen, kabsat. Saan ngagpampanunot day tataw? Saan amabutang no iso ti darumda? Napatpatagkan kwa na ti sanikwa ngam dagiti putot na. Agyaman na kitindanon mo kabsat. Bagbagaak tuman ti anak kaw. Agraraman ka may si Carwell. Ay nawaw. Siya, agraramahan ako na yung tatang. Wen Mike, Saan na pudno day tatang? awan babain mo mapmapan iti ayan ti katugangam. Ah, Amaw nga uray pisaw, awan na itulong mo kin Vera. Awan mo't laang tititid mo asustentaw. Anya pa'y laang tilablaban mo. amuyo ka di ti kunada a conjugal property, tatang? Kita amangan no si kati darumda. Laglagi pa mano atawan adi ka ng ted iti sustento kadag iti putot mo. Ngam awan nangag mo iti pamilya ni Vera. Itatapim mo sa yun daytang. Pagintirisam, tilugan ken balay na. Adda na panunot ko, Ruel. Anya day bakit? Anya nga tano alaam-laangan dagiti ubing. Abay ko mga ramidag ti kasta. Wen tapno matagi kwam ti balay ken lugan ni Vera. Ah, ayunan niya. No saan nga umanugot ti katuwangam ken ti ipag mo ang makibingay ka iti sanikwana. Dagiti laangan anak yu ti aramatem. Mayat tinapanunot mo, Emily. Mapalak man ngagpaiso iti ayanda. Ibagak asya kung ti makaammo ka iti putot ko. Una, bareng agbain damat ken ka. Laimbaglaingan. Tadda na panunot mo awagas, bakit? Sapay lako ma, ta epektibo mo tinday toy. Imposible no di da pay laagbain ken ka. Ay nawaw, adda ka manan.
Agsubli-subli kamot dito'y balay. Apay aya. Alayag dagiti putot ko. Asino tinangibagakin ka ang mabalinti kasta a kapanunutam? Saludsudam man pa'y tibagim? Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa? Awanan ti inada, katsyak ti amada. Adda karbangak kadagiti putot ko. Nupod nung ay patpatag mo dagiti anak mo, idi kumapay nga inpariknam kadakwada asibibiyag ti amada. Oran niya pa ti bagbagam dita. Syaklat ta ti amada. Orayan nga mater aramidam, saan asumurot dagiti ubingkin ka? Na? Amok ngar aramidam mananday ta, takno matagikwam ti balay kan lugan. Hustuwak ka day? Basta! Pangasim ha, di mo ibusan ti pasinsyame. Saan ada kami ti dagdagulitan? Tano mauma kami, talaga nga iti police station ti pagsasabatan tayo. Nay, apay ang napudot ti ulom, Jona nakaw. Masurunak iti dayjay Arwel, nana. Apay, anya manan ti inaramid ti ex-bayaw mo aya. Aramidan na ti amin, tapno maala na ti balay kan lugan. Ay nawaw, Kaya't napaykit di nga alaan dagiti putot na ah. na mano atawon nga awan sustento nga inted na. Sa ita, kasta ti ibagana. Uwan nga rod ah. Gaputa makitkita na ti balay nga inpatakdar ni Manang Vera. Almanan na matan. Ay naglukon na ya tao. Ipagarot na siguro nga itad mi amin akayat na. Ay di yulatan ni kaskaso nakaw. No idarom na kayaw, idarom yumag. Para makita ah. Kasta talaga ti aramidan mi no saan pa'y laang nga agsardeng, nana. Una, tapno agnakam ti awanan bain a tao. Kasano nga rodin day tangay? Awanan na. Talagang awan nam na maak ijay. Saan mo nga rodin nga ilaban ti karbangam? Maputing akong bakit? Ay nawaw, anya launay ti pagbut ngam, kat naglawag nga damot karbangam iti day di abalay kan lugan. Naturad da, Rod. No idarumdak, sigurado ang maabakak. Diyak kaya ti maibalog. Talaga amaabak kayaw. Tatang, Heh, awan karibingan nyo kadagijay. Iso pang nga asyo, tagsarding kayo. Nang runakin ka, Ruel. Awan ti mo itid mo sustentaw para kadagiti putot mo. Iso adi kan makinagaw itanyaman anabati ni Vera. Ta para kadagiti anak yu dayjay, sana para kin ka. unang... Nung kayat yu ti agnam ay, aggagit kayo mat! Mano abulanon ajak nakitkita ni Ruel anapan iti ayan nyo maray. Si Mardeng meten amang dagdagulit kada kamay. Dagiti putot na ngay, dinan samot sarsarungkaran ida. Awan mo nga raw, di na pagan-ano dagiti putot na. Ay, talaga atila ang balay kan lugan ti paginteresan da iti kadenden na ita. Ay agpaysaw maray, masurunak nga raw kadagijay. Kaya't dati agnumar iti saan damot ang nagrigatan. Ay, talagang adda dagiti tattao akakasta mare. Awan babainda. Kuna nga raw no agsublimanan, ta ipabarangay ko kiday, ngam awam mo nga imay. Pinagsasawan sa mga min ni Jonah idinaudi ang napandita balahiyo. Ay wan, kasta unay mati unget na dayjay. Nakita na nga mintirigat ni Manang na, isuan na pudot matidara na iti ex-bayaw na. Ay, uray asinumot amare. Talagang agburek ti dara no kastalaang. Angam tinapatag ita, kat saanon ang makiinnagaw. Ay wun amaray, amin asani kwa ni Vera, kat para kadagiti anak na maray. Uray pisaw, awan maala dayjay nga ex-manugang ko. Ay, nawaw! Di ulidan nga ama kan asawa kat mapangnamnamaan iti tiyempo tirigat kan namay. Saan ano lang ada pagimbagan wenno sanikwa amaala na santo agpakita. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan
Agiliw-liwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At tuyan ti asukar agat gatangan niyo, nanalo siya. At tuy mat ti supliyaw. Ay nawaw. 40 pesos magtintin mo asupli ti sangagasot a kwartak rukse. Wen ata 60 pesos ti bayad ti ginatang yun, nana. Na, apay ngay akas jay. Ti anya, nana? Nakitak nga 80 pesos ti siningir mo iti may sa kalugaran tayo itay. Agpada kami laang mo ti ginatang. Siyempre, baknang dayjay, nana. Katsyak, marigrigat aklaang kasta kaday. Iso ati husto a presyo lang ti singir kada kayo, nana. Anya nga iti diferensya na day jay. Kas ti agnegosyo, nana. Numamirmiraot ti customer, ti husto a presyo lang ti masingir. Ngamnubak nang da, nayunan tayo at akabailan damat ti agbayad. Di agbalinan nga overpricing. Kas nakunak itayon, kas ti agnegosyo, nana. Iso ano makitak a bumakbak nang tayo, inginak ti presyo no da kayo ti customer ko. Bantayan nyo pa'y man dagiti lakok, tagdigo sa klabiit, tatang. Ayan nga, itilistaan ti presyo dito. Saan kayo nga aglakaw? Tama nga no agkamali kayo. Ay nawaw, ay nga rin taramidag dito yung ay. Bantayan nyo lang dagiti lakok, tama nga no adati agtakaw. No adati customer, ibagayo nga orayan nak. Ama nga no agkamali kayo iti presyo. No, apay nga adi mo pagpapadaan ti presyo, ma. Ti presyo kat dipindi no baknang wano marigrigat ti gumatang, tatang. Ay, unay ka na nakaw. Sinuswetek ti kasta ka panunutang. Amuyo mat siguro, ano baknang ti customer kat uray nangina ti lakaw, kabailan dalat ta abayadan. Dakkel ti ganan siya kadakwada no kwa, tatang. Jak amuking ka. Rugyam kitin tagdigaws. Tadamot ti papanak enton maramdama. Nagawid kayo magaya mon sa linakaw. Una na, dito'y kami nga agnaed iti asawa. Ay nawaw, simurot ti asawam apurinar. Una na, Ay, day takit day. ni, apay ka di ayan, nana. Ay saos, marigatan kami lakit di ang makisarita kenkwana. Sa bali ti sa una day jay, saan ka day? Saanin aparikot day ta, nana. Kasanumot anay bagam ti kasta. Una, tamumot ni Charlie ti agsao iti ilo ko, nana. Aya, Una na, pudno ti bagbagak. Ipadas yu akasarita nung lumabas iti paraangan nyo. ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Kunaklakit di ano saan napay nga mo tagsao iti iluko. Amo na magaya man. Amo na, nana. Sige, agpatuloy akon. Ay wan, tapno saan ka mataktak iti lakad mo nakong. Mapanak lang gumatang iti istor ni Kumari Roxy, nana. Nang lukat nga tan. Ay wan, alas 6 iti agsapa, manglukatan day jay. Naimbaga bigat mo, Mari Roxy. Ne, si ka magayam Marisalen, long time no si Anya ti umay magatangan, Mare. Adala kom a chicken wings, Mare. Adda, Mare, 240. Mano a kilo ti gatangam? May salaang. Mabitlaang tamang isuputak, Mare. At titibayad ko, Mare. Ay gayam, dito yung kayon nga agnaed, Mare. Wen, Mare. Dito yun. Gastos mat ngamin ti agnaed ijay syudad. Ayun magatang amin ijay, Mare. Ustaw no dito yung kayo nga agnaed, tapno makatipid kayo, kan manayunan mo laang ti customer ko. Nisalin magdigimatang. Isumang ngamin tatang. Nagawid dagayam di tabalay da. Wen,
ag naadda kanumutan dita. Kadwa na nga ron ti foreigner nga asawa na. Wen tatang, nagadu ka nung amin ti mabaybayadan ije syudad. Ewan awan ti libre ijay. Wadaman kat man manulaang. Isumo lang tinaibagak ng kwan na tatang. Naimbag man, tati husto preso ti siningar mo kang kuana. Wen ata saan matabak ng dayjay tatang. Anya, Ti asawa nanto a foreigner ti biktima akno kwa. Siguradong ado ti kwarta nila kay na. Foreigner ko naman. ay nawaw, kasano ang mabindisyonan ti negosyo no kasta mo tiwagas mo. Siya kong naglutaw, salin bagay. Agi na nakakidila kay. Kalkalpas lang ti trabaho. Sigurado anabanog ka. Ay nawaw, kabailak pa'y bagay. Amumot a home base ti trabaho. Sa anak ang mabambanlog nagbibiyahe. Siya kong, dong nagkakadimot kanya. Okay. No kayat mo ti agluto, si kangaruden ti makaam mo. Anya luto ti kayat mo. Adubulatan Naibusamon ti patatas, bagay. At damat ginatang ni nanang idikalman. Kita ang iji kusina. Okay, panahon ka pa nga ron, tagluto akong. Agin na ka pa. Ayaban kay tulaangan no nakaluto akong. Talaga, di mo ti mabagbagaan, Roxy. Apay manan tatang. Nakitak na kita dalugan na customer mo itay. Kat, anya kumaita. Overpricing ka kano kunana. Anya? Iso, tinanggag ko pagsasaritaan da ida grubwat dan. Baknang da, ngam kastapay laang ti bagada. Gaputad da tilugan da, kas deta ramidam. Inginam tilakam. Wen ata no kabailan da ti gumatang itilugan, kabailan da mat agatangan da gitilako. Kasano nga agsubli da gumatang iti istor mo no kasta ti presyam? Saan nga agpapada? No adda mangagyaw, di kay latan agpaapektaw. Ar-aramidak da itoy, tapno saan ang mabangkrap ti negosyok tatang. Saan anasaya at ti kasta awagas mo kunak malay? Makiinumak man, Roxy. Ay, Mga lakay lang dita nana. ay agyaman unay nakaw. Sa dino tinagapan nyo, ayan nana. Kasla na bambanog kay launay mo. Ay, iti ayan ti kabsat ko nakong. At dalain tulod ko iti ayan da. Adamang gayam ti kayat ko asaludsudon kada kayo nana. Anya ti kayat mo amaamuan. Anya ti trabaho ti foreigner nga asawa ni Marisalin. Ay, day tatijak amo nakaw. Saan nyo asinaludsud ken kwa na, ayan nana. Saanon Mabainak mo't nga agsaludsod may papan iti personal abiyagda. Tamangan no pagpanunutan dakpay iti dakas. Apay akayat mo amaamuan. Ah, awan mo ki di nana. Nasaludsud ko laang. Awan ka diti aramidam italakay. Nalpasan ti trabaho. Nalpasin bagay. Apay ka day. Si kapay man ti baon ko agumatang iti ayan ni Mari Roxy. Saan pa'y ngamin analpastar aramidat ka? Anya ti kataya ki jay. May sakilo abangos. Tagsidatayo man mat iti sinigang abangos. Day talaan. Wen. Adda kwarta iti wallet ko. Manutelaan. Mga lakan iti 500. 270 ti may sakilo abangos iti istor ni Kumari Roxy. Ijayan ti pampanam. Okay, bakit? May sakilo abangus laang tigatangan. Gumatangak man iti may sakilo abangus. Ay nawaw, amo na maggayam ti agsao iti iluko. Saan amadlaw a foreigner no kasta nga agsasao? Madam, Ay kwa. Anya nga may nang tigatangaw. may sakilo abangus laang. Abti ti bayad ko. Mabit laang, tay supot ko tigat gatangaw. Atoy mo lang ti suplem. 150. 150 laang ti suplank. Apay ka day. Ngimi na magaya man ti bangaus. Atang imi na mo aminan. Nagturod nga agsaludsud day ti a foreigner Suplane, bakal. Ay nawaw. Daytoy lang ti supli ti 500. 150 pesos lang. Day talang matinted ti kumaren. Na, mano ti bangus ita aya. 350 ti may sakilo. Ngimi na kanumal.
Una yun ni Mari Roxy. Overpricing. Tunggal si katibaon ko agumatang kat ngumingi na tila ko na. Wan nga raw, bakang. Saan laang anam na minsan nga inaramid na tikas na. Ipagarup na siguro nga ado ti kwartam, iso akas dyan. Kad no manulaang timatmat gida. Tikin na foreigner mo siguro mo't at tinakita ti kumarik. Ay, talaga asaan nga agpapada ti presyo dagiti lako na. No siyak ti mapan gumatang, okay laang mo't. Ngam no si katibaon ko, ay na, overpricing mo't tan. Di saan tayo nagumatang iti store na, bakang. Ay talaga asaanan, no kastamo laang ti aramid na. Bangus na mo timot yo, nana. Bangus nga agpaisaw nakaong. Ginatang ko iti istor ni Roxay. Mano ti binayadan nyo, nana? 270 ti may sa kilo. Ay nawaw, talaga asaan nga agpapada ti presyo asing singiran na kadagiti customer na, nana. Apay kaday, imbaon ko nilakay ko itay bigat. Kat 350 ti siningir na, tangimina kanuna na. Kano 270 laang mat ti siningir na kanya kitay. Ay, saan nga agpapada ti presyo na, nana? Tunggal ibaon ko nilakay ko, kat sobra ti singsingiran na. Ay na, ipagarob na siguro nga ado ti kwarta nilakay mo tapuriner ka nga raw. No, muna lang, nana. Agtip-tipid kami Ay, makapadismaya ti gumatang iti istor na. Nukas tagayam ter aramidan na. Asino di limabas itay, tatang? Ni Mara ka day. Di lalaki, tatang. No sa anak nga agbidot, ni Charlie Dayjay. Ay wan, isungag paisaw. Nakahudla ang ngamen. Napanggimatang iti sabali nga store. Wan samat. At damat iniggaman na tinapay kan kape itay limabas. Ay nawaw, apay akas tamot tan. Apay nga iti store pay laang ti kakumpetensyak ti paggatangan da. San asyak ti pagsaludsudam. Tanusyak, awan amok di ka. Isuda lang ti makasungbat iti saludsud mo. Ang mga nunadlaw na asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Isu akas day. Anyat kunayo, tatang. Korak. Ang mga nunadlaw da asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Isu akas day. Anya? Nakita na kakadi ni Mari Roxy, lakay. Diyaga mo, bakit? Ngam nakita nak ti amana. Anya ngay timbaga na kan ka. Awan mo't kit day, bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta, lakay. Sigurado nga agsakit tinakam na. No maamuan na nga iti sabali nga istor ti paggatgatangan tayo. Basol na matlaang Apay nga min akas di ti presyo na. Saan nga agpapada? Sapay gayim mo day jay bakay. Uray gayim ko no kas di ti aramid na. Saan ko akanunungan lakay? Sapay la kumaatag na kamatan. Saan lang kumaakwarta ti aday ti utak na. Sa dino ti papanam, sa len. At dalamapan ko gatangan iti istor ni Ana. Ay nawaw, anya ti mapamugatangan ijay. Anya kumakan ka ngay? Ang mga no ti gatangam ken ni Ana kat ada kanyak. Ay, na-i-message ko matan ni Ana. Kasta aya. Wan, close deal kamin. Mapan ko laang alaan kan bayadan. Ay, sayang mo. Inton sumarunon tulaangan Dua bulanin asa naging gatang damari salin dito'y istor ko, tatang. Sigurado nga amuda ti kalukwam. Isu akas ta. Ay nawaw, dayjay laang. Big deal matan kadakwada. Overpricing kamat kami. Di mo't binagaan ka ide apag papadaam ti presyom. San aga po taglang lang abak lang ti customer mo kat inginam launay mo tilakom. Ay, Ti presyom ti parikaw anak ka. kasano pa yan daytoy? Isupay kumamat ti mainayon iti sales ko. No aglako ka. Ti husto a presyo lang ngamin ti singiram. Di ka aglablabas. Tapno agsuble na ti customer mo. Apa yan, Roxy? Kasla problemado ka ita. Adang arod parikot ko, nana. Ay nawaw, anya nga iti parikot mo. Man ngaminan agumatang damari salin dito istor ko. Uray dagiti kalugaran tayo a customer ko ide. Saan damutan ang nagsubsublay.
Labas-labasan da kalaangan. Wan nga rod nana. Kayat dati gumatang iti istor ni Ana akakumpetensya. Kayat mo amaamuan no apay. Wan nana. Ti presyo dagiti lakom ti makagapaw. Saan nga agpapada ti singsingirum kadakwada? Anya? Saan lang anisalin ti nangibagay ti kasta kanyak? Agraman dagiti sigod a customer mo. Kat kasano nga rodon ngay dayta? Ay nanakong, pagpapadaom ngamin ti presyom. Numano ti panangilakom iti may sa customer mo, kastamot dagiti sumarsaruno, tapno awan ti agbalin a parikot. Si kamot laeng ti mabangkrap, no di ka agnakam. Agaplaya kon iti trabaho tatang. Ay nawa, asino nga timang bantay ti store mo? Da kayo latan tatang. Ay nga tinapanunot mo aya. Apay akila at akayat mo ti agaplay. Wan ata maluglugi akmutten. Manmanumetten ti umay gumatang. Wala ata di mo amo nga aywanan lagi ti customer mo. Ni tatang mo't. Puno mo't anak ko. Tila nga mindakkel aganan siya, tinapatigkin ka. Ay, bidot ko da jay tatang. Noda nga ti may bagakeng ka, dungag ka. Wan tatang. Laglagi pam anak ko, asaan ang mabindisyonan ti trabaho dagiti tattao, as sinuswitek ti aramid na. Laglagi pam dayta kanayon. Ay, nawaw! Aywanan tayo ti panagtalak ti customer tayo. Tadayta ti pundasyon ti napigsa a negosyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sukunan naktuman numalam, obet? Adumot ti jeep ang mabalin mo apagluganan. Ag-overtime kami ita. Sigurado apilan tumanan ti aglugan numalam. Sukunan na kumatap no sa anak amarabyan. Nagado a jeep, dita. Ay nawaw, pila nga rod ti aglugan. Isu nga rod nga in pa full tank ta ti motor mo tapno adda ti mausar. Alawanan. Tapno awan ti ado asaom. Umay kanto sukunan. Di mo liplipatan alas 6 kat adda ka kumamatan dito yung agur-uray kanyak. Wen, danag mo na ya. Wen taamang nga no iyaw awan naktumanan. Kasano akmat ngayon no kasta ti aramidam. Kay bagbagak lang, umay kasukunan. Okay, agyaman naklaunay. Sumrel ka kon, tani, anyat orasan. Ay, apay ngay. Saan kumutan ang maawagan ti cellphone ni Obet? Sapay naka-offline mo't. Anya nga tati aramidak aya. Nasurukan at 30 minutos nga agur-urayak ditoy. Wano, nalipatan na nga tati nagtulagan me. Tinasayaat, awagak ni nanang na. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, Jackie Nakong. Agyaman naklauna, ita sinungbatan nyo ti awag ko nana. Anya tiga po na ngay mawag kaya. Ada ka din ni Obet dita nana? Rimwar manan. Itay agsapa pa ingam awan pa'y mat anagawid. Ay nawaw, sa dinungay man ang tinapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na. Nagtulagan mi nga main nga umay naksukunan dito pagtrabahwak. Ngam awan pa'y mo nana. Itay pa nga agur-urayak ditoy. Ay naglukon day di a tao. Adda mo gayam nagtulagan niyaw.
Anusa kun ati agpila. Agpakada ako nana. Agyaman aklaunay ta sinungbatan nyo ti awag ko. Bye! Ay na, mabusurak iti dadya nga obet. Inulit naman ang ti inaramid na kanyak idi. Talaga nga awan manaknakam na. May baglaangan, ta sinugbatam si awag ko, Jackie, anak ko. Sa dino ta erbaw, At naakpay lang dito pagtrap-trabakwak, tatang. agasi manday ta overtime mo. Inururay ko ni Obet ta nagtulagan may asukunan nak. Ngamawan mo't anak pakita. Amangan no, at damanin na pananda kadagiti gagayim na. Hay, maasarak, tatang. Isungarod nga in pa full tank puti motor na tapno adati mausar me. Isumad lagaya ma. Siguradong at damanin tinapananda gijay. Talagang awan ti manaknakam day di atao, tatang. Ano sa muntag pilay jay paradaan ah. Wanan awan mo't pagpilyak. Agan ang nagkanak ko. Sa perabeing. Sa dino tinagapwam si Kaobet. Nag-joyride kami kadagiti gagayim ko nanang. Anya, Apay ka diya. apay asimurot ka kadagiti gagayim mo nga ubingam si ka. Kat nagtulagan nyo gayam kan Jackie asukunam iti trabaho na. Kumaa, yung madayumot nga minang tinapanan minanang. Ayawan babain mo. Awan dakas nga aramidak, nanang. Awan babain mo, tain pa full tank tinubyam ti motor. Ngam sabali magkayam tinangusaram. Isumot tinangibaga nga ipa-full tank me. Talaga nga awan manaknakam mo. Iso akadayon da ka nga isukat dagiti makarelasyon mo, takas tate aramid mo. Immature ka launay mo. Anya ti kunam, friend. Narabyan ka, idi kalman. Wen ata saan mo't atinungpal ni Obet tinagtulagan me. Ha? Anyat kayat mo asawan, friend. Saan nakasinukon, iso akapilitan ang nakipila akmat laeng. Sayang ti oras ko anagururay kan kwa na, friend. Na, apay mo't kat na kunam kanyak nga inpa full tank mo ti motor na. Wan, in pa full tank mi idikalman iti agsapa. Ngam adati sa bali anapanan na, iso as anak asinukon. Na yan daya boyfriend mo. Immature ang talaga. Inuubing ti panunot na. 27 na matan ngam ay na. Talaga nga immature, friend. Hay, sakit ti ulo ti nobyo akas tatigalad na, friend. Anya ti pagpupungtutam ay aobet. Agraman dagiti tasaken plato kat mairaman pa yun iti unget mo. Makapasurun mo't ngamin day dya Jackie nanang. Ay nawaw, anya ti naramid ni Jackie kan kaya. Saan nakidasong batan ti awag ko kankwana? Nasakit siguro tinakam na kan ka ah. Ay nawaw, saan ko lang nga sinukon? Agsakit at agos ang tinakam na kanya. Un ata narabyan iti kastaunay, gapu iti kauuray na kan ka iti kalman. Nanya klase ti kapanunutan ti adday ti day dya babae ah. Si Kati ayan ti bidot. Di mo man ipasa iti sabali a tao. Di na magarot song batan ti awag ko. Basol mo malaang ah. Agar aramid ka nga main. Si kamagayam ti ibagbaga ni tatang abisitak. Apay akastaka mo tun kanyak. Naa, anyat kayat mo asawan, Obet? Apay adi mo sungbatan dagiti awag ko ken ka. Wen ata awan mo ibagakeng ka. Kaslasaan na kanobyo iti kastangar aramidam ah. Kasta nga ron ti kayat mo. Siya akanayon ti agadjas para keng ka. At dayamot imbagak. Saan mo nga imbaga, ngam iti kasta pa nagsasaom kat amuklatan akasta ti kayat mo ang mapasamak. Ipalagip ko laang keng ka ah. Saan tan nga ubing, Obet? Saanan? Di ta ka man langan. Makapaon, ganas ka mo. Taisupay lang ti agunget, awanan bain a lalaki. Nasurok makabulanan asan kayo ang nagsarsarita ken Obet anak ka. Wen ata nauma akong tatang. Kasanungay no agdaton ni Obet iti sabalay. Ay nawaw, agdaton latta tatang. Sigurado ka kaday. Wen, awan tinasakit abakrang ko no agdaton iti sabali. Isumat lang nga immature da di alalaki. Isu ti adda basol na ngam kaslakayat na asyak pa'y ti agpasensya ken kuana. Mawatan ka anak ko. Isu ano siyak laamay sa, jakon kayat tatang. Kay kayat kumanen ano agdaton iti sabali. Nukas di alalaki ti maasawak, anyan tulaangan ti pagbanagak. No kasta nga raw, idiritsyon ken Obet. Baga manasay-saya at no agwin na suwas kay latan.
Napay ngay mawag ka. Agbreaktan. Ah, anya? Itad kunti waya-wayam. Jackie. Saan ang mabalingag sinata? Nakapangadeng akon. Saan ko kaya ti immature anobyo akas keng ka? Anya? Katap no awanan ti pagparikutan ta adwa, itagtan ti waya-waya ti tunggal maysa. Okay. No kasta ti kayat mo. Diwan lang. Sino kamot iti panagkulam ngay? No sika ti nagbidot, sika ti agkid daw iti pambakawan. Siyak lang ngay ito pagkurkurangan na nanang. Ay nawaw, ti aramid mo ti kanayon apag-apaan nyo kan Jackie. Saan ka day? Yan yung aro ti maramidak no kastuyak. Nangato ti pride mo, anak ko. Sika lang arudan ti nagbidot, sika pa'y ti kasta ti panagsasauna. Nagtal na kayo nanang. Di bali tawan kami mo tin kin Jackie. Anyat ko nam. Nakiwin na suwasa kong kankwana. Sika ti nakiwin na swas, wano isaw. Basta kas dyan nanang. Awan kaming, period. Mayatimod mo ita Saan ka mo tin anak kami suot, friend? Gaputa na ragsaka kun, friend. Ada ka din na pasama ka dyan ka mo. Nakiwin na swasa kun kini Obet. Anya? Kat ita, nawaya akmanan. Awan ti pagparikutak, taawan ti sakit ti ulok. Kan nalaglag-anan ti riknak, friend. Ay kat nasaya at ano kas na, friend? Narigat lakit di ti maaddaan iti immature anobyo. Naku nampay. Konsumisyon laang ti itod ti lalaki akas ta ti galad na. Kat inton sumaruno ang makirelasyon ka. Pilyom ti lalaki ang mature ti panagpampanunot kan aramid na. Wanan narigat gayam no kanayon a pasensyaan tayo ida. Dumakkel ti ulo da. Sigamot ti lumabas, Nicole. Ada ka di bagam? Sa dino ti papanamaya. Sa dino kumapay. Agtrabaho akmanan No kayat mo, itulod kan. Ay nawaw. Itian niya aga po nga itulod nak ngay. Saan ka matanobyo? Saan? Gamgayat ka lang nga itulod. Ay saanan? Kabailak ti magmag na. Sigurado ka kade? Kaano lang idi nag-break kayo kini Jackie agayim ko. Ita, agpapansin kan iti sabali a babae. Basol ni Jackie no apay nagsina kami. Madingamin ti ugali na dadya babae. Anya? Anya ngay, itulod kan? Ay saanan? Saan ko akasapulan ti tulong mo? Korsonada magayam ni Nicole. Ay nawaw, nakadamagan nyo mo't nanang. Kano si ka ti pagsasaritaan dagiti marites ijay istor itay. Ibagang manlangan ti pudno ka na kayo nanang. Kursunadak nagpaiso ni Nicole. Apay ani Nicole pay laang agayam ti ex-maw. Ni Nicole nga rod ti kayat ko nanang. Di ka man nagululbod si ka. Amok nga dasabali a planaw. Awan Kayat mo siguro apagimunan ni Jackie anya. Kayat mau nga agapad ang agayam. Saan Pagan anok mo ti Jackie ngay. Awan kami nga rudan. At dalang maamuak. Nilanang mo. Amamukan ube. No daduma, inuubing ti panagpampanunot mo. Apay akas detis istoryaan ni Obet. Anya man ti ibagbaga day di alalaki, tata? Sika kano tayan ti parikaw. Iso ang nagwinlaswas kayo. Ay nawaw. Apay asyak man ti pabasulan day di alalaki. Tas saan kayo kanupay nga agasawa ng anderem kanumatan? Talaga nga immature day di atao, tatang. Si kapay kiti ti pinagbalin na adakas kadag iti istoryana. Pinagbalinak adakas tapno iso tinadalos. Talaga mo't Saan lang ka dahi anak ko? Purpurmahan na pa'y gaya man ni Nicole agayam mo. Anya? Dahi tamo tinanggag kong istoryana. Awan tinadakdakamat ni Nicole akas ta kanyak, tatang. Mabain lang siguro amang ibagaking ka. Imposible, magustuhan ni Nicole ti kas di alalaki, tatang. Nangato ti standard ti gayam ko no maipapan iti lalaki. Iso nga aging gaitakat single latta. Adda ko maibagakan ka, friend. Anya day ta? Ang pangaasim di nakgurguraan. Ay nawaw, apay ko maaguraan ka ngay. May papankin obet nga ex mo. Apay ni Obet?
Ay na, agdat-daton kanyak, friend. Idi pa'y, ngam italaang ana ibagakan ka, tadagulit mo't. Uray ibagak asaan nga agdaton, ipilit na latta. Si kakit di mo't. Ay na di nakgurguraan Ngam saan mo't akaskin ni Obet kati kayat ko. Ang mga no agbalbaliw no si katinobya na. Ay mamati ka. Talaga kit di nga ugali ng tikas jay. Nakasaritak ni Maya nga ex na matlaang. Kat ti kina-immature gayam ni Obet tinagsinaan da. No kasta, saan apod no ti imbaga ni Obet kanyak nga adda ti sabali ti ex na? Ulbud na laday jay. Nagaramid iti istorya tapno iso tinalintag iti imatang ti sabali ang tao. Ay, nakabut-buteng ti maaddaan iti nobyo akasta ti ugali na. Ibagayo man ken Obet na training. Ay niya ti ibaga ken Obet, Nicole. Ibagayo asardengan na kon nana. Ha? Dagulit mat ngamin. Imbagak lang aruden ken kwa na nga awan namnamaan na kanyak. Ala, ibagak to ken kwa na ti imbagam na ko. Ibagayo asaan ko akayat ti maki-boyfriend iti maysa nga immature nana. Saan ka mababalaw na ko? Pudno mo ngamin nga immature ti anak ko. Agyaman ak unay nana. Kunaklakit di anuguraan nakmeten. Ay na, awan makagapot nuguraan ka. Ngamin, amok at ti anak ko ti ayan ti bitaw. Agtugaw ka, tagsarita tapay. Ano ti bagayo na lang? Sardengam kanon ni Nicole. Anya? Saan asi ka ti kursunada na? Masursuro nando ti agayat kanyak nanang. Di mo namnamaan ang mapasamak pa'y dayta. Ngamen, saan na akayat ti immature anubyo? Ay nawaw, saan mo't ananang? Ay na, di mo ilibak tapod no mo ti ibagbaga dagiti tattao. Talaga nga immature ka. Iso apag nakmam kumamatan dayta, tagbalbaliw kan. Lakay kamatan. Iti kasta nga edad mo. Ammom kumamatan tar aramide manako. Sabong, para kin ka, Nicole. Ay nawaw, talaga mo't adagulit kanya. Awatem kumamatan ha. Jak kayat, itid mo latan iti sabali. Ginatang ko da ito para kin ka, Nicole. San apara iti sabali a babae? Umuna iti amin, gayom ko ti ex mo. May kadwa, saan akaskan ka ti type ko. Anya? Ulitak manin awan namnamaam kanyak Obet. Saan akaskan ka ti kayat ko apakiasawaan. Anya? Ti kina-immature mo, tinagsinaan nyo kan Jackie agayem ko. Saan ka di? Saan na po no da ita? Ni Jackie tayo ti bidot, anya? Makitam da ita. Tigayem ko pa iti pagbalinam adakas. Ibagbagak lang ti pudno. No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Naibagak mo ti kayat ko nga ibagakan ka. Awan namnamaam kanyak, tasaan ko nga arapaap ti maaddaan iti immature anobyo, wano asawa. Anya? Ay nawaw! No amom asika ti ayan ti biddot, sursuruam ti agpakumbaba. Kang runaan iti amin, agaramid ka iti nasayaat. Iti kasta, saan da nga ibaga nga immature ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita,
Sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Hay, awanan may gatang iti makan. Awan pa'y maibayad iti abang. Anong santa pa'y lang kisya? Anya ngay nga rod, katawan mo tidak kila kwartata. Makauma ti kastoy. At danto ka di. Ay nawaw, kaano nga rod? Amangan ko na datam amum amabalin na pagutangan tamanin. Nagado iti online. Ngam amangan no saan ta makabayad. Kasla ididamo nga imutang ta. Dagulit pa'y tinakautangan ta. Wala, ngam saan mo tingag singsingir ita. At least, nakalibre ta. Kaya't mo asawan? Umutang tamanan? Wala, nadalakid ditam amum. Sige, agbiro kak nga rod iti online. Ado dagiti agpapautang iti online ka. Bilyam tay basit lang ti requirements na. Tapno saan ta marigatan nga umutang, bakit? Kumusta mo nga tadaliyo kin kisya ijay syudad? Mano abula na nga awan ti damag ko may papan kadakwada. Wen nga raw, di dapat ag-text when umawag ka data. Bayam, taramidon dati kay kayat da. No apay nga min adida kayat ti agnaad dito'y balay ah. Eh nawaw, dagijay pa iti kulam. Kay kayat da ijay syudad, tanawayada ang mga ramid iti kay kayat da. Di da ngamin kayat ti mabagbagaan kay. Magastusan da ijay syudad lakay. Magatang amin ijay tawan ti libre. Kun adapay abang da abayadan da. Apay madanagan kalao na ilang. Kas jay nga rod mo iti kayat da. Mala, itimplaan lakman kid di iti kapek. Di mo sarsaritahan ti may papan kadag jay adwa ta pumudot ti ulok. Adamo gatas lakay. Kapi nga rod tiket ko. Si Kanikisha, husto ak kaday? Siyak nga rod. Pasensya kan ano naladawak iti oras anak tulagan ta. Di magasak pa'y ngamin iti ayan ti kapsat ko. Okay laang. Mano a minuto laang mati panaguray ko. Ada ka di ay dim dita? Ada. Sakbay nga ited ko ti kwarta nga utangam, ag picture tapay. Ay nawaw. Masapul ka di pa'y nga agpicture ta. Adamat ay di. Kasapulan atap no ada ebidensya. Si kakit dimot. Saan ko mat nga itarayan ti utang ko kat? Awan mo't imbagak nga itarayam ti utang mo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Okay. Kan adapay gayam ti pirmaam. Ay nawaw. Nagadumot tan madam. Kasta talaga. Saan mo't amabalin nga ited kula ang ti kwarta keng ka. Agpirma ka pa'y. Kalpasan na, agpicture ta, sakbay nga ited ko ti kwarta. Amangan no ag video ka pa eh. Wan ano kayat mo ti video, may mayat manen. Ada akon layo. Ada yung pautang da kwartakin ka? Ay nawaw. Ada siyak pa'y ti kunam. Anya nga ro ti ginatang mo si Dentangay. Nangi-take outak iti paboritom asidaan. Aday na. Ay, ada ka din naluto nga inapoy. Sa anak pa yan nakaluto. Nay, apay ngay. Nag-text akmat kan ka. Kapas basak lang itay, nakaturugak ngamin. Anya, Tapno di mo ko na, agluto akon. kasta agawa am tamabisbisin akmatan. Ayun gayam. Imay ka diti landlady dito'y itay. Imay agsingsingir manan nga maimbagak nga urayan na ka. Nasaya at mat nga rodno kasta. Saan anagungat? Saan taimbagak ang makabayad ta iti abang ta? Iso amayat ti isem na kabayatan ti panagsarsarita mi. Makiinumak man marilite. Ay, sige maray. Adamo danum dita. Makiinom kalata. Sa dino tinaggapuam ay amaray. Ay. Kasla na bang banog kalaunay. Ay, nagapuak ijay abagatan maray. Intulod ko ti kamuti nga order ti kasinsin kaw. Isumo lagayam anabang banog ka. Wun nga road. Ay, wun gayam. Nagpasyudadak idi kalman. Kahit Ay, anya kumaita no nagpasyudad ka maray. naranaak ni Kisha nga anak mo maray. Ay nawaw. Nakitam ni Kisha ije syudad maray. Wan, ngam saan kun nga inasitgan tagdardaras man. Kasta aya. Itikas di alang anak at madlaw ko a problema daw maray. Saan nga mauawag kan kaya? Saan mo't maray? Saan na mo lang a replyan dagiti text ko kang kuana? Mano abulan mo tin asaan ko anakit kita day di at tao. Di da nga rod kayat ti agawid maray.
Kay kaya dati agabang ije syudad, ngam ti agawid dito'y balay. Hello? Apay nga itala ang asinong batam ti awag ko, si Kaki siya. Ay, pasensya kan, madam. Busy kami ngamin ita. Kat, kumusta? Kaano abayadan nyo ti utang yung kanyak? Urayan mi lang ti sweldo mi, madam. Kaano nga raw? Ay, kwa, madam. Inton umay asabado. Sigurado ka di dayta. Ang mga nuululbudan nakmanad. Ay, pudno ti bagbagak, madam. Adda trabaho mi iti boyfriend ko. Makabayad kami. Sigurado am laang. Laglagi pa mga ada ti picture mo kanyak. At dapay ti pinirmaam. Uwan, madam. Ag-message sakto kan ka. Sige, madam, agpakada akong tagtrabaho kami manun. Bye! Awag nga awag mo, tayo nga army. Apay ngamin asinong batam ti awag na. Un tadagulit mat nga rod. Sapay imbagam nga agbayad tanong Sabado. Un nga rod. Ammo kong taramidan ta. Tapno saan da tasingirin. Anya teramidan ta. Ibagakin kwa na apim musay kan. Ay nawaw, apay akas tamot ten Leo. Pamarang laang. Tapno saan nga agsingir. Agidda ka lang, tapitsurin ka. Isunto ti isin ko ken kwa na. Amangan numadlaw na nga agululbud ta. Siyak ti makaam mo. I-edit kun to tiladawan mo. Sakbay nga isin ko tapno di na madlaw. Pag tinulungan ta, bakit? Anya di insen mo kanyak, Leo? Awanan, madam. Anya ti awanan? Pimusayan ni Kisha. Saan man asyak ti ululbudam, sika? Pudno ti bagbagan. Iawid mi ni ti lugar da. Nupudno ti bagbagam. Apay nga raw nga active ti social media account na? Kuha ngamin, madam. Amok ti password na. Amok, agras-rason ka laang. Pudno ti bagbagan, madam. Mingmingan nyo ngamin alaimbag tilatawal ngayon sen ko kada kayo, Saan asyak ti ululbudam? Tano maduktalak ti pudno, da kayon to itinobiam ti maibabain. Anya ti imbaga na ngay. Agdwa-dwa nga rod kanyak. Anya? Diyan mo, noon niya taramidan tayo ta. Anya nga tano agawid tapay laang iti ayanda na ng kantatang. Saan nakading amoy jay? Saan pa'y? No kasta nga rod. Agawid tayo ti lugar yo. Tapno marigatan amang sapul kadata. Naibagak mo't lang ngamin kang kuha nang iyawid mi ti bangkay mo iti lugar yo. Ala, rugyan tangarudon ti agimpake, taagawid tapay laang. Delikado ta maggaya mo dito eh. Anya nga ita, nag-aawid kayo mutlang itinobyaw. Dito'y kami nga agnaud tatang. Nawa, anya tinaknakan nyo adwa? Awan matkit di tatang. Kila at mata na panunot yun sa agnaid dito'y balay. Kit di yumot kayat iday. Gaputan na amiris mi, asaan kami amarigatan no dito iti pagnaudan mi tatang. Oho, sa anak amamati iti bagbagam si ka, Kisha. Anyat kayat yung asawan tatang. Amangan may no dati kalukwan nyo iti syudad. Kit nagawid kayo dito lugar tayaw. Ta dito iti napanunot yung apaglimangan. Na, apay nga amo ni tatang tipod no. Nakarik na nga ta. Makitam day ta, di ka makasungbat iti mbakaking ka. Ay saan apod no ti bagbagayo tatang. Awan at traso mi iti uray asino man anya. Anya ti pagsaritaan tananang. Maipapan iti kila at apanagawid yu iti nobyaw. Nanang, nasurok a makalawas min ditoy. Aging ga itakit agdwa-dwa ni tatang yaw. Di yulatan ikaskaso ni tatang, nanang. Anya kumati amo ni tatang ngay. Amangan mo, nupudno ti atap ni tatang yaw. Ay nawaw, uray da kayo, nanang. Naakaran kayo matan iti sakit ni tatang. Kaya't kula ang ti makasigurado anak ko. Tapno amumimit at aramidan minukwa. Awan parikot mi, nanang. Awan atraso mi. Sigurado ka kaday. Sige, nanang. Paypayapayan nak ni Leo. Amangan no adda na patag nga ibagana. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Nakitak matla ang dalayo kun Kisha maray.
Mano abulan ti bakasyon da dito'y balayaw. Di ta balayan ti pagnaedanda marilitay. Ay ha, imanugot da. Wan maray, ngem sa bali ti atapan nila kay ikaw. Apay mag. Atapan na nga amangan no ada ti kalukwan nga inaramid ti dua ije syudad. Isu akela at anagawid da di ta balay. Ay nawaw, awan pa'y matnangag kaw maray. Awan pa'y ita maray. Ngam saan tayo asigurado kadagiti sumarsarnupay nga aldaw. At impos ni Madam Arme, Kisha. Ay nawaw, anyang itimpos na. Kaya't naamaamuan, nupod no api musay kan. So nga impos na tinsin ko aladawan mo kan kuhanan. Anya, Matanaagan ako, tanagpos mo ni ti Facebook. At upay yung tinang-share. Amangan no adamang idanon kadagiti dadakkel mo. Kan amangan no ag-viral tamatan. anyang iti aramiden ta ita. Diyak mo. Oras siya kat matanagan ak ni ti mapaspasamak. Diyak kayat ti ag-viral. Diyak kayat ti maibabain. Anya nga ta, numangisen ka iti lamay kan kuana. Pangala ako maitipityo nga isen ko kinkuhanang hay. No saan na pa'y nga i-delete ti post na. Awanin ag-viral tan at talaga. Mabalin ti agsaludsod, nana. Asino ka na ka? Siyak ni Armina na. Ada nga min tao asap sa pulak. Nadamag ko adito'y lugar yu ti address na. Asinaw ti sapsapulam. Ada ka di am-amu yung agnagan iti Kisha kan Leo? Ha? Dahito iti ladawan na, nana. Kitaan nyo man nung mairupaan nyo. Anya ti masapul mo iti dayta a babae. Ada utang na kanyak, nana. Anya? Ti Jakpay kayat, nangisen ti nobyo na iti ladawan na, tapim musay kanukat nga rod. Pimusay. Kat no limabas ni Kisha dito'y balay itay agsapa. Nukasta nga rod, pudno ti atap ko, kan pudno ti naibagada kanyak, ululbudan naklaang. Mabalin ka di nga isuruyo kanyak no sa dino ti balayda, nana. Ay, madam, anya nga itar aramidin nyo dito'y balay? Tinaibaga ni Leo anobyom kat pimusay kakano. Ay, kuha, madam. Ngam saan magayam apudno. Ay, pasensya kayo no nagulbod kami, madam. Ti Jakpay kayat kat ilimlim mga anak. Da kayo lang haruden ti adda atraso na. Da kayo pa'y ti kasta. Naimbaglangan ata nagpusak iti Facebook. Ay, agbayad kami, madam. Alaman nga rod, bayadan nyo ti utang yaw. Ti kayat ko kat bayadan nyo abuo. Ay, kuha, madam. Ikan na kami kumamot ay iti makalawas apawayway. Ti kayat ko kat agsasarita tayo iti sangwanan ti kapitan nyo ditoy. Amang ano inton madamdama kat lukwan nakmanan. Kunak tumay, adda kalukwan nga inaramid yu adwa. Ay, pasensya kayong tatang. Pasensya kayong tata. Imbabay nyo launay ti pamilya tayo. Saanin ang maulit, tatang? Awanin katawaan da tayong dagiti tattao. Nalaing kayo nga umutang. Ngam numasingil kayo. Agpamarang kayo apimusay kayo. Awan ngamin ti pangalaan mi ti pagbayad mi. Iso ana aramid mi ti kasjay tata. Pudno tinaibaga ni Leo, tatang. No awan ti pagbayad yaw. Saan kayo nga umutang? Naturad kayo kanumay nga gabang ide syudad. Tagayam, awan ti gastusin yaw. Bayadan nyo ti utang yaw. Saan ada kami iti inayo ti babay nyo? Nag-viral ti impos ni Army Arupa ti anak mo, Mari Ilang. Wan nga rod maray. No, apay nga maing taimbaga daan na tayo ni Kisha. Uray saan mag... Awang kano pagbayad da iti inutang da. Dayjay laang tinapanunot da pamuspusan. Tapno saan da masingir maray. Ay, nawaw. Apay ngamin nga umutang da. No di damot lagayam kabailan ti agbayad. Day tangarod maray. Kita tinapasamak. Nag-viral dalak nga raw. Awanan na. Isudan tikat katawaan dagiti tattao. Isu akas taunay ti unget ni Rudy kadakwada maray. Uray asinumot amaray. Nakababain nga tatikas ngay naramid da. Saan damutin nga ubeng. At dadan iti husto nga edad. Agsubli kamin kan Leo ijay syudad, nanang. Ay nawaw. Apay nga agsubli kayo pay laang ijay.
Wan ata nakababain nga rod nanang. Naa, Nag-viral ti kalukan mi. Nakababain ka dagiti kalugaran tayo. saan kayo na pumanaw? Aggar din kay kididitoy. Anya? No anya timang mangagyaw, ano sanyo Tada kayo matinagaramid iti kalukwan. Dumngag ka no ada ti maibagbagakang ka. Di mo ipilit ti agnaad ijay syudad. No naggapo iti utang ti kwarta agas gastusam. Nakababain nga rod ti agnaed ditoy nanang. Apay, kayat yumanan ti agbayral aya. Kayat yaw ti maibabain. Saan nanang? No kasta nga raw, dumngag kayaw no ada ti maibaga kada kayaw. Saan anatangkan ti ulo yaw? Taamangan no inton sumarunaw kat saan kayo laang nga agbayral. Amangan no maibalod kayo pa yan. Ay, nawaw! No imutang ka, naskan laang nga rudmet abayadam. Iti kasta, awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.